Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezaseTV-ni ngesiXhosa. Hey, ingoma eyathi abahambayo sosala siyicenga ingathi ke bethunana umakoti ongenile nyani endlini asigqibelanga ngoba siboniswe nje ifoto eme nodedi namakhosikazi naye afotile nayo, but hey umnqango wokuba abaqhumbanga oomedem akhona omnye ongathi uthi ndithi welcome bonke hayi bamqumbela usisi futhi nje if injalo hayi akazuhlala kamnandi 4 against 1 iyo hayi abantu baphuma nabo ke nga 1 by 1 kuthiwa kuma ngabe uyafa stress ude wancama wagaina ndithi weight hayi bathi abanye umacele hayi ngathi uyipholele yena lento nobuthi mazikhale nyani nakwabanye ke ngoku then noma yena akabonakalisa into but abanye bakhala ngelihlo likaMakhumalo kuthiwa hayi sisi akamjonganga kakubi ngathi angambamba mthi, but ke uzothini indoda seyimthathile thathile. So usisi ke igama lakhe nguNtokozo Mzulwini, waye-actor ke kwimbewu waphinda futhi ukhona kumkhokha ngoku ndaba ngu-wife number bani na kodwa unkosikazi kaGatsheni. So ungenile ke ngoku kwaMseleku, let's hope ke ayonyani mhlawumbi ke beku-actwa nje besiboniswa nje mhlawumbe wacela ufota nabo since naye e-actor ipart yokuba sesithenjini okanye ke uyichomi nomnye walamakhosikazi asazi, kodwa ke ukhona umakoti nanko simfakelwe simbonisiwe. Mabahambe ke abahambayo, uMusa uzosala eyicenga, kodwa ke abanye bathe ke usisi unayi partner yakhe nabantwana banabantwana ndazi ke abantwana bangaphi, so ngeke ade ashiye ipartner yakhe nabantwana bakhe azotshadela esithenjini, but nangu mangu wabonayo umntana ngaphandle wahlukana nalo muntu lowo akazihlala endaweni angonwabanga kuyo wabuya wazongena kulo mtshato. So kungenzeka uba injalo asazi. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.